Gervihnattamóttakarar, ég kíkti í vikunni í fyrirtæki Örend í Auðbrekkunni í Kópavoginum og þar fekk ég þar upplýsingar í hvernig, ja, hvað að gerast í þessum gervihnattamóttakara heimi. Kíkjum á þetta. Aukist mikið að fólk sé að kaupa búna til að horfa á þessa fríu rásir eins og Bretlandi og víðar, BBC og ITV og það. Þar eru mjög margar rásir sem hann geta náð í mjög góðum gæðum. Þar á meðal eru allar fyrir þessar fréttastöðar, BBC og ITV, hérna, CNN og fleiri. Það er líka mjög fjölbreytt efni á þessum BBC og ITV rásum og þar á meðal náttúrulega síðan Channel 4 og E4 og fleirum. Jú, menn þurfa náttúrulega svona disk í þeirri starf sem að hendar. Það fer náttúrulega eftir þeim gerinætti sem menn ætla að horfa á. Svo þurfa menn einhverja festingu, einhver stað fyrir hann á húsinu. Móttakara sem menn hafa inni þá til þess að skipta rásir og gera það sem að þarf þar. Svo náttúrulega þarf að tengja þetta allt og stilla, þetta mjög nákvæm stilling á þessum diskum. En eftir það erum við bara að horfa. Þetta tekur yfirleitt mjög stuttan tíma, kannski 2-4 tíma frá því og upp í kannski dag eitthvað svoleiðis. Það fer eftir í hvað menn eru með stóran búnað. Menn getur náttúrulega fengið minni búnað sem er bara fyrir eitgerðunótt, fyrir fríarásir. Svo geta menn farið upp í mótordisk til að keyra milli allra netta þegar þú getur tekið á móti mörgum hnöttum hér á Íslandi, alveg einhverjum 6-8 hnöttum með mismörgum stöðum. Sömu bústöðum er bara mjög sniðut að vera með svona lítinn disk, fyrir lítið fyrir þeim og þú nærður náttúrulega öllum þessum mjög mörgum opnum rásum, alveg 100-200 rásum sem eru mjög góðar. Dreambox eru rauninni tölva sem að keyrir á línu stýrikerfi. Þú getur keyrt inn á þetta alls konar auka forrit sem menn vilja. Þú getur farið inn á það með tölvunni þinni og horta á sjónvarpið í gegnum tölvuna eða þú getur stjórnaði þessna með tölvunni. Þannig að þetta er svona svolítið orðið eins og tölvarunni. Já, Dreambox er náttúrulega móttakarinn sjálfur sér og þú getur horta á bæði á gervihnatta sjónvarp og íslenska sjónvarpið. Það er hægt að hafa náttúrulega þannig að það sé hver með sitt box, þá þarf raunni eitt box að vera hverju sjónvarpi og þá þarf tengingu yfir í diskinn frá því boxi og þá getur hver sem er hort á sitt efni hver fyrir sig, sko, menn ráða því bara hvað menn horfa á. Það er líka hægt að tengja þannig að það sé bara eitt box fyrir heimilið og það sé dreift á í öll sjónvarpin, en þá er það náttúrulega alltaf sama stöðin sem er hort í öllum tækjum, sko. Það er til ýmsa leiðir í þessu.